Wir tun dieses. porque Jesus ensinou a amar as crianças. Jesus hat gelehrt, die Kinder zu lieben. Mas nós só conseguimos fazer isso Und wir können nur dieses tun. porque as orações de vocês têm nos sustentado. Eure Gebete haben uns getragen. Cada vez que vocês orarem, lembrem do Brasil. Jedes Mal, wenn ihr betet, denkt an Brasilien. Lembrem das crianças do orfanato. Denkt an die Kinder vom Kinderheim. Lembrem de tantas necessidades. Erinnert euch an die vielen Nöte. Nós só conseguimos cuidar dessas crianças Wir können nur diese Kinder alles geben und sie versorgen, porque todos os meses, há muitos anos, denn jeden Monat, schon viele Jahre, a Arca deposita uma oferta para o Brasil. die Arche sendet auf eine Opfer jeden Monat für die Arbeit. Com isso, nós compramos alimentos para as Mit crianças diesen kaufen wir die Lebensmittel für die Kinder e pagamos a equipe que cuida das und crianças. zahlen die Equipe, die die Kinder aufpassen. Conseguimos colocar elas numa boa escola. Wir haben sie in eine gute Schule tun können. Então, nós queremos dizer muito obrigado. Wir wollen euch sagen, herzlichen Dank. Vielen Dank. Já estou quase fluente. Ich kann schon bald fließend Deutsch sprechen. Eu já sei dizer muito obrigado, vielen Dank. Ich kann schon sagen, vielen Dank. Eu sei dizer maravilhoso, Ich kann sogar wunderbar. wunderbar sagen. Aleluia. A palavra de hoje Das- é sobre a graça de Deus. Das Wort heute ist über die Gnade Gottes. A graça nos trouxe até aqui. Die Gnade hat uns bis hierher gebracht. No mundo das corporações, In der Welt der Korporationen, nas universidades, in die Universitäten, na política, in die Politik. o maior sonho é o mérito. Das größte Traum ist, anerkannt zu Você werden. precisa fazer para merecer. Du musst tun, um anerkannt zu sein. Se você não se esforça, então você não merece. Wenn du dich nicht anstrengst, dann bekommst du nichts. Mas no reino de Deus nós nunca merecemos. Aber im Reich Gottes sind wir nie, die wir es selbst zustande gebracht haben. Não há nada que nós possamos fazer para Deus nos amar mais. Wir können nichts tun, dass Gott uns noch mehr liebt. E não há nada que a gente também possa fazer para Ele nos amar menos. Wir können auch nichts tun, dass uns weniger liebt. Ele simplesmente nos ama. Tut uns einfach lieben. E Ele nos ama não por causa de quem nós somos ou fazemos. Und liebt uns nicht, weil wer wir sind und was wir tun. Ele nos ama por causa de quem Ele é. Liebt uns, weil ist, der ist. E a Bíblia diz que Deus é amor. Die Bibel sagt, Gott ist Liebe. E isso é tão maravilhoso. Das ist so herrlich. Nós não merecemos, Wir haben es nicht verdient, mas Ele nos ama. aber liebt uns. Então, isso é graça. Das ist Gnade, É um presente. ein Geschenk. Mas no Brasil a gente ouve falar sobre a hipergraça, a supergraça. In Brasilien spricht man viel über die Hypergnade, die überschwingliche Grande Gnade, graça. die große Gnade. E algumas pessoas pensam que a graça, então, é uma liberdade para você pecar quanto quiser. Und dann viele Menschen glauben, die Gnade ist so groß, dass du so viel sündigen kannst, wie du willst. Nein. Não é isso. Ist nicht das. Eu também aprendi a dizer não. Ich habe auch gelernt, in deutscher Sprache schon Nein sagen. E sim. Und ja, Já. 2 Samuel, capítulo 9. in 2. Samuel, Kapitel 9, Você pode pensar, como vai falar sobre a graça no Antigo Testamento? wie kann über die Gnade sprechen im Alten Testament? Nós vamos encontrar a graça aqui em 2 Samuel 9. Wir werden hier in 2. Samuel 9 die Gnade Gottes begegnen. Quando o rei Davi assumiu o trono, Als der König David den Thron bestieg, o verso 1 diz que Davi falou assim: der erste Vers sagt Folgendes: Resta alguém da casa de Saul Ist noch irgendjemand übrig von Hause para que eu Saul, use de bondade para com ele? dass ich an ihm Barmherzigkeit erweise? Preste atenção nessa palavra, bondade. Das Barmherzigkeit. E ele continua, por amor de Jonatas. Aber aus Liebe zu Jonathan. Então tem duas palavras aqui, bondade Zwei Wörter sind hier. e amor.
Anerkennung und Liebe. Essas palavras elas são centrais para entendermos a graça de Deus. Die Worte sind zentral, auf dass wir die Gnade Gottes verstehen. Quando Davi faz essa pergunta, Als David diese Frage stellte, lá no versículo 13, in Vers 13, alguém responde para Davi: jemand antwortet für David, olha, ainda tem um filho de Jonatas. es gibt noch einen Sohn von Jonathan. O nome dele é Mefibosete. Sein Name ist Mephibosheth. Olha que nome lindo para um menino. Welch ein schöner Name für einen Jungen. Quem vai ter menino aí? Wer einen Sohn haben will, Mefibosete. Mephibosheth. E essa pessoa que fala para o rei, Und diese Person, die zu dem König spricht, ela não apenas diz que existe o filho de Jonatas, sagt o nicht neto de Saul. er sagt nicht nur, es gibt einen Sohn von Jonathan, der Neffe von Saul. Ela também fala sobre a sua característica física. Und er beschreibt auch gleich seine physische Charakteristik. Esse homem diz para o rei: Dieser Mann sagt zum König, existe um neto de Saul, es gibt einen Neffe von Saul, mas ele é aleijado dos pés. aber er ist verkrippelt an seinen Beinen. Ele sofreu uma queda Er hat einen Sturz erlebt e ele caminha torto. und er kann nicht richtig gehen. Bom, vamos entender um pouquinho essa história. Wollen wir ein wenig verstehen diese Geschichte? O povo de Israel, Das Volk Israel, a nação de Deus, das Volk Gottes, por causa da desobediência, weil ihr Widerstand gegen dem Herrn, acabou se tornando escravo no Egito. und sie wurden Sklaven in Ägypten. Nós precisamos entender, junto com a graça, a soberania. Wir müssen verstehen, wenn wir von Gnade sprechen, müssen wir auch die Deus Souveränität Gottes kennen. Deus é soberano quando ele nos diz sim, Gott ist souverän, wenn er zu uns sagt Ja. mas ele também é soberano quando ele diz não. Er ist auch souverän, wenn er sagt Nein. Deus é soberano quando responde às nossas orações, Gott ist souverän, wenn er unsere Gebete beantwortet. mas ele também é soberano quando fica em silêncio. Aber er ist auch souverän, wenn er nicht antwortet. Deus não é um pai vingador, Gott ist nicht ein Vater, der sich Vingador. agressivo, violento. Er ist nicht aggressiv und Não. der sich O tempo do juízo ainda vai chegar. das Gericht Gottes wird noch kommen. Na graça, In der Gnade, Deus é um pai amoroso. Gott ist ein Gott der Liebe. Mas todo pai que ama também precisa corrigir o Aber filho. jeder Vater, der liebt, er muss auch seinen Sohn korrigieren. Quem é pai aqui sabe disso. Wer Vater ist, der weiß das. Não dá para dizer sempre sim. Man kann nicht immer Ja sagen. Eu e a Adriana temos 33 filhos. Adriano und ich, wir haben 33 Kinder. Nós temos 3 nossos, Wir haben 3 unsere o eigene, Mateus, o Levi e o Judá. Matthäus, Levi und Judah. O Judá está ali com ela, sentadinho Der ali. Judas ist mit ihr. E nós Es ist- temos mais 30 lá no orfanato. Und wir haben noch 30 Kinder im Kinderheim. Vocês pensam que é fácil lidar com 30 crianças dentro de um orfanato? Glaubt ihr, dass es leicht ist, mit 30 Kindern umzugehen in einem Elas Kinderheim? chegam todo feridas. Sie kommen alle mit Schmerzen, Elas são verletzt. vítimas da vida. Sie sind Opfer des Lebens. Nós temos crianças vítimas de violência sexual. Wir haben Kinder, die wurden sexuell missbraucht als Kinder. 3 meninas que estão lá Drei foram Mädchen, abusadas die dort pelo sind. próprio pai. Wurden von eigenem Vater sexuell missbraucht. Elas adquirem traumas. Und sie haben Traumas. Eles são abandonados. Sie wurden verlassen. Eles crescem no meio das drogas. Sie wachsen auf inmitten der Drogen. E quando eles chegam, eles estão cheios de revolta. Und wenn sie zu uns kommen, sind sie total rebell. Então, a gente os ama, Und wir lieben sie. mas nós precisamos começar a dirigi-los a uma vida melhor. Wir müssen aber sie in die Hand nehmen und sie leiten zu einem besseren Leben. Bom, a desobediência também faz com que Deus faça isso com a gente. Und wenn wir ungehorsam sind, dann tut Gott auch mit uns umgehen in dieser Weise. Agora, o povo de Israel está escravo no Egito. Und jetzt Israel ist Sklave in Ägypten. Porventura, Deus deixou de amá-los? Vielleicht hat Gott vergessen, sie zu lieben. Não, ele continuava os amando, Er liebte sie weiter, mas ele precisava ensiná-los. aber er musste sie unterweisen. Ele podia tirá-los do Egito e em poucos dias colocá-los em Canaã. Er hätte sie schnell aus Ägypten nehmen können, ein paar Tage nach Kanaan bringen. Mas aquele deserto de 40 anos Aber diese Wüste von 40 Jahren, era um processo que eles precisavam para melhorar. es war ein Prozess,
wo sie lernen mussten und verbessern. Nós precisamos entender as provações de Deus. Wir müssen verstehen die Prüfungen unseres Herrn. Quando Deus nos prova, Ele não está nos punindo. Wenn Gott uns prüft, Ele es está bedeutet nos nicht, dass er uns ensinando. straft, aber er unterrichtet uns. Nós temos algum professor aqui? Haben wir einen Lehrer hier? Professor? Eine Lehrerin? Teacher? Ja. Ah, o professor chega na sala de aula Der Lehrer kommt in den Schulraum e ele fala. und er beginnt zu sprechen. Ele abre o livro e ensina. Er öffnet ein Buch und beginnt zu lehren. Sim ou não, professor? Ist das so? Ó, é assim. Mas no dia da prova, Aber am Tag, wenn die Prüfung kommt, o professor não fala. der Lehrer spricht nicht. O professor senta Der Lehrer setzt sich hin e fica olhando. und schaut. Não significa que o professor não está ali. Es bedeutet nicht, dass der Lehrer nicht da ist. Ele continua ali. Er ist noch da, Ele tem a mesma autoridade. hat dieselbe Autorität. Mas é o momento dele ficar em silêncio. Aber es ist sein Moment, stille zu sein. Preste atenção nisso. Und hört auf das. Quando Deus nos prova, Wenn Gott uns prüft, Ele não quer nos destruir. will uns nicht Ele zerstören. quer nos aprovar. Will uns bestätigen. A Bíblia diz que o diabo tenta para derrubar. Die Bibel sagt, der Teufel versucht, einen umzuwerfen. Mas Tiago falou que Deus não tenta ninguém. Jakobus sagt, Gott tut niemanden versuchen, Mas Ele prova a nossa fé. aber prüft unseren Glauben. Então, se você está passando pela prova de Deus, Wenn du jetzt durch die Prüfung Gottes gehst, mesmo que Ele esteja em silêncio, und wiewohl dann ganz stille ist, fique tranquilo. sei beruhigt. Ele quer, no final de tudo isso, te aprovar. Will am Schluss diese Prüfung dich bestätigen. Você está passando pelo processo. Du gehst durch einen Prozess. Ok, agora o povo de Israel Und já, jetzt- já saiu do Egito Das Volk Israel ging schon jetzt raus aus Ägypten e eles são governados por juízes. und sie werden geleitet oder regiert durch Richter. O maior deles é Samuel. Und der größte von ihnen ist Samuel. Samuel, ele é profeta, Samuel ist Prophet, ele é sacerdote. ist Priester. E o povo chega para Samuel e fala: Samuel, nós agora não queremos mais um juiz. Und das Volk kommt zusammen und sagt, wir wollen keinen Richter mehr haben. Todas as nações aqui ao redor, Alle die Nationen um uns herum, elas têm a monarquia. sie haben eine Monarchie. Eles têm um rei. Sie haben einen König. Nós também queremos um rei. Wir wollen auch einen König. Então Deus envia Samuel para ungir Saul. Und Gott sendet Samuel, Saul zu salben. E Saul se torna o primeiro rei de Israel. Und Saul ist der erste König in Israel. E agora nós chegamos na história do menino que é neto de Saul, Mefibosete. Und jetzt kommen wir zu diesem Kind, der Mephibosheth. Saul tem um filho. Saul hat einen Sohn. O filho se chama Jonatas. Sein Name ist Jonas. E agora Jonatas agora também vai ter um filho. Und Jonathan wird jetzt auch einen Sohn haben. Você consegue imaginar a alegria dentro do palácio? Könnt ihr euch vorstellen, die Freude im Palast? Porque mais uma criança ia nascer. Noch ein Kind wird geboren. E naquele tempo não tinha como saber antes o sexo do bebê. Und damals hat man nicht gewusst, ob das ein Mädchen oder ein Junge ist. Não tinha ultrassom, Dr. Tobias. Dr. Tobias, da gab es noch keine Ultraschall. Tinha que esperar nascer. Mussten warten, bis es geboren wird. Está todo mundo apreensivo. Und alle sind in großen Erwartung. O rei vai ter um neto. Der König wird einen Neffen haben. E quando ele Ein nasce, Enkel. a alegria aumenta. Und als er dann geboren wird, wächst die Freude. Porque era um menino. Weil es ein Junge war. Então, se era um menino, ele poderia ser um príncipe, seria um rei. Und wenn er Junge ist, könnte ein Prinz sein oder sogar der König. Eles também estavam esperando o Messias. Aber sie haben auch den Messias erwartet. Agora, você imagina como era a vida de um neto de rei. Jetzt könnt ihr euch vorstellen, wie das Leben eines Neffen von König ist. Enkel, entschuldigt, das ist hier ein Problem. Ja. Sehr gut. Es geht so schnell. Es geht so schnell, man muss. O meu filho mais velho Mein älterer Sohn é o primeiro neto dos nossos pais. ist der erste Enkel von meinen Eltern. O meu pai é um pastor. Mein Vater ist Pastor. Ele não é como eu. Er ist nicht wie ich. Eu sou. O meu pai é assim.
Mein Vater so. Queridos irmãos, Liebe Geschwister, que Deus os abençoe. Gott euch segne. Mas quando o neto chegou, Aber als o meu pai mudou. mein Enkel kam, mein Vater hat sich total verändert. Ele ficou mais alegre. Er wurde fröhlicher. E as crianças põem ele no chão para brincar. Und er setzt sich auf den Boden, mit den Kindern zu spielen. Eu não sei se os seus netos fazem isso. Ich weiß nicht, ob deine Enkel Se das você tun. faz isso com seus netos. Wenn du das machst mit deinen Enkeln, Se você não faz, pelo amor de Deus, faça. É maravilhoso. wenn du es noch nicht gemacht hast, bitte Jesu willen, mach es. Os netos fazem cavalinho no vovô. Die Enkel, sie reiten auf den Opa. Agora, existe um neto no palácio. Und jetzt gibt es einen Enkel im Palast. Imagina essa criança correndo por todos os lugares. Könnt ihr euch vorstellen, dieses Kind läuft von einem Ende zum anderen. Alegre. Fröhlich. Agora, Saul saiu para caçar patos, Saul ging zu Enten schießen. porque todo rei caça patos. Denn jeder König hatte Eu não sei porquê, mas todo Enten rei gejagt. caça patos. Ich weiß nicht, warum die Könige so gerne Enten jagen. E então o menino vem correndo e vai no trono do rei. Und das Kind kommt und E läuft senta e sobe. sich auf den E aí Thron von König. alguém chega com todo cuidado e fala, não, Mefibosete, Jemand kommt und sagt, du darfst das nicht tun. um dia você pode ser o rei, Vielleicht wirst du eines Tages König mas sein. você não pode ficar brincando no trono de Du Saul. kannst doch nicht auf den Thron von Saul spielen. Todo mundo fica mimando aquela criança, Jeder versucht, dieses Kind Fazendo zu carinho. lieben und ihm zu zeigen, dass sie ihn lieben. porque ele é o príncipe. Denn er ist ein Prinz. Mas olhe para mim, Schaut jetzt zu mir. preste atenção. Hör zu. 3 coisas acontecem. 3 Dinge geschehen. Aquele menino vai ter a sua vida mudada profundamente. Das Leben dieses Kindes wird verändert zutiefst. O primeiro fato é que, num único dia, Das erste ist, an einem einzigen Tag, o seu avô, o rei, morre. sein Großvater, der König, stirbt. No mesmo dia, Am selben Tag, o seu pai, Jonatas, morre. sein Vater Jonathan stirbt. E a pessoa que está cuidando daquele menino Und diese Person, die dieses Kind aufpassen, é inteligente. ist sehr intelligent. Um rei não ia colocar qualquer pessoa a cuidar do Der príncipe. König wird nicht irgendeine Person hingeben, das Kind aufzupassen. Então a pessoa pensa assim, se a guerra está tão ruim Diese Person denkt, wenn der Krieg ist so schlimm, e Saul e Jonatas morreram, Saul und Jonathan starben, então por causa da linha sucessória, weil die Nachfolge, o novo rei é Mefibosete. der nächste König ist Mephibosheth. Os ascendentes estão mortos. Die anderen alle sind tot. E esse exército inimigo vai vir atrás dele para matá-lo. Und diese Militär wird kommen und hier auch den Sohn umbringen. Então essa pessoa sai correndo com Mefibosete para escondê-lo, porque ele ainda é uma Und criança. diese Person nahm das Kind Mephibosheth und lief, ihn zu verstecken. E acontece o terceiro fato, pastor. Und da geschieht der dritte Punkt. Ja. Ele cai Die Person fällt e quebra os tornozelos. und bricht seine Beine. Agora ele não tem mais avô, Hat keinen Großvater, não tem mais pai, hat keinen Vater e ele sofreu uma queda. und litt einen Sturz. Você precisa entender o que isso significa. Wir müssen verstehen, was dieses bedeutet. Nós somos esse menino. Wir sind dieser Junge. Nós fomos criados para ser filho de um rei. Wir sind geboren, Söhne des Königs zu sein. Mas todos nós também passamos por uma queda. Denn wir alle sind durch einen Sturz Nós gegangen. caímos Wir sind gestürzt. e nós somos marcados. Wir sind markiert oder eine. E o que nos resta é a perdição. Und was uns noch übrig bleibt, ist die Verlorenheit. Nós estamos como Mefibosete, Wir sind wie Mephibosheth. marcados para sempre por um acidente. Wir sind gezeichnet. 3 haben wir es Gezeichnet. A Bíblia chama de pecado original. Die Bibel spricht davon, von der Originalsünde. Queda. Fall. Esse somos nós. Das sind wir.
Você nasceu para ser um filho de Deus. Du bist geboren, um ein Sohn Gottes zu sein. Mas aconteceu uma queda. Aber es geschah ein Sturz. E agora todos estão condenados à morte. Und jetzt alle sind verurteilt zum Tode. Mas um rei amoroso disse: existe alguém para que eu use de bondade e amor? Und der König sagt, ist jemand da, der Liebe und Barmherzigkeit E assim erweisen como kann? aquele rei disse para Mefibosete, So wie dieser König zu Mephibosheth sagte, dia um rei amoroso disse para mim e para você: eines Tages hat ein liebender König zu dir eu und zu mir estou te gesagt, entregando o meu amor. ich übergebe dir meine Liebe. Você caiu, Du bist gefallen, você estava machucado, du bist verletzt, você estava condenado à morte, du warst verurteilt zum Tode, ao inferno, zu der Hölle. e não, você continua sem merecer. Und du hast nichts, wo mich anzieht. Mas eu sou o rei, Aber ich bin König e o meu coração é cheio de amor. und mein Herz ist voller Liebe. Então não é por causa de você, Nicht nur um deinetwillen. é por causa do meu amor. Es ist meine Liebe. Eu quero te convidar para minha mesa. Ich will dich laden an meinen Aleluia. Tisch. E então nós somos resgatados pela graça no amor de Deus. Wir sind herausgeholt durch die Gnade und Barmherzigkeit Gottes. Quando Adão e Eva caíram, Als Adam und Eva fielen, todos nós ficamos sujos. wir alle sind schmutzig geworden. Romanos 3:23 diz: Römer 3,23 sagt, porque todos pecaram. denn alle haben gesündigt. Todos é todos. Alle ist alle. E no original, todos também é todos. Im Original auch alle ist alle. E nós fomos destituídos da graça de Und wir Deus, sind da total glória de Deus. von der Gnade Gottes entfernt. Mas a mesma Bíblia diz em Romanos 5:20, Aber dieselbe Bibel sagt in Römer aonde houve muito 5,23, pecado, wo viel Sünde war, então haverá mais graça. da ist noch mehr Gnade. Nós não somos salvos pelas obras. Wir sind nicht gerettet durch unsere Werke. Nós não somos salvos porque viemos à igreja no domingo. Wir sind nicht gerettet, weil wir am Sonntag zur Kirche gehen. Nós não somos salvos porque oramos. Wir sind nicht gerettet, weil wir beten. Tudo isso faz parte da nova vida em Cristo. All das ist Teil des neuen Lebens in Mas Christus. nós somos salvos porque um rei nos amou. Wir sind gerettet, weil ein König A uns liebt. condenação estava sobre nós. Die Verurteilung war Mas a auf uns. graça de Deus veio sobre Aber nós. die Gnade Gottes E kam esse über uns. rei te amou, te Diese amou. unvergleichliche Liebe. Halleluja. Você pode dizer a glória a Deus. Kannst du sagen, Gott sei Dank? Aleluia. Halleluja. A graça é um favor, Gnade ist um presente. ein Geschenk. E eu vou concluir agora. Ich werde abschließen. Existe pelo menos 3 efeitos na história de Mefibosete. Es gibt 3 Effekte in der Geschichte von Mephibosheth. A graça nos alcança aonde nós estivermos. Die Gnade findet dort, wo wir uns befinden. O salmista diz: ainda que eu ande Der Psalmist sagt, wenn ich auch wandle pelo vale da sombra da im morte. Tale der Finsternis und des Todes. Sabe, irmãos, Wisst ihr, Geschwister, nós fazemos muito bem essa parte de procurar o vale da sombra da morte. es macht was. Nós damos conta disso. Wir verstehen manchmal nicht, wenn wir in den Tal des Todes gehen. Às vezes a gente está na provação Manchmal sind wir in der Na luta. Prüfung, in den Nöten. e a gente diz: por que, meu Und Deus? wir sagen, warum, mein Gott? E Deus diz: eu não tenho nada a ver com isso. Gott sagt, ich habe doch nichts mit dem zu tun. Foi você que procurou esse vale da sombra da morte. Du hast doch diesen Platz gesucht. Mas não importa se fomos nós que Es procuramos, spielt keine Rolle, ob wir es waren, die diesen Platz gesucht a haben. graça continua lá. Die Gnade ist auch dort. Não importa quão longe você foi, Es spielt keine Rolle, wie weit du dich a entfernt graça hast. ainda está com você. Die Gnade ist noch mit dir. Quando Mefibosete cai e se machuca, Als Mephibosheth fiel und sich verletzte, ele é levado para Lodebar. wurde genommen nach Lodebar. Lodebar era uma vila escura a leste de Jerusalém. Lodebar war so ein kleines Dorf, dunkles Dorf dicht bei Jerusalem. Era um lugar que nunca um príncipe ia morar. Es war ein Platz, wo niemals ein Prinz wohnen würde. Os príncipes moravam na capital. Die Prinzen, sie lebten in der Hauptstadt. Lodebar era uma vila pobre, Lodebar war ein ganz armes, abgelegener Ort. de leprosos, Da waren criminosos. Verbrecher, da waren verschiedene kranke Menschen. Mas aquela senhora sabia que Mefibosete podia ser morto por ser da linhagem de Saul.
da descendência de Saul. Die Mutter wusste, dass Mephibosheth sterben würde, weil eine von der Königsfamilie war. Nós também somos da descendência de Adão. Wir sind auch von Adam Abstammung. E esse pecado de Adão nos persegue. Und diese Sünde von Adam, die verfolgt uns. E por causa do pecado, Um der Sünde willen nós nos tornamos leprosos. sind wir auch aussätzlich geworden. Nós vamos viver em lugares escuros, Wir müssen leben in dunklen Plätzen, aonde a nossa alma não tem luz. wo unsere Seele kein Licht hat. O pecado aprisiona as pessoas, Die Sünde, sie fesselt die Menschen. mas a graça alcançou aquele menino em Lodebar. Aber die Gnade fand ihm auch dort, diesen Jungen in Lodebar. A graça te alcançou, não importa a vida que você vivia. Die Gnade hat dich gefunden, es spielte keine Rolle, welches Leben du geführt hast. Sabe, eu tenho o privilégio de já ter nascido num lar cristão, Ich habe das große Privileg, geboren zu sein in einem christlichen Haus. mas nem sempre foi assim. Aber nicht immer war es so. Os meus pais não eram crentes em Jesus. Meine Eltern waren nicht gläubig in Jesus. E eles eram homens violentos. Sie waren sehr gewalttätig. É. Pode ficar tranquilo, isso faz muito tempo. Das ist schon lange her, kein Problem. E o meu pai e os meus tios, eles eram cowboys de rodeio. Mein Vater und meine Onkels, die waren bei diesen großen Spielen, Rodeos heißt, wo die Ochsen und Pferde haben. Und da waren sie, die estou da falando alles de geführt haben. 45 anos atrás. Das war vor 45 Jahren. Eles brigavam, Sie waren Kämpfer. eram alcoólatras, Sie waren Alkoholiker. andavam armados. Sie waren immer bewaffnet. Mas um dia a graça chegou na casa deles. Aber eines Tages kam die Gnade in ihren Haus. Eles andavam tão longe, Sie waren so weit fern von Gott. mas não importa quão longe o ser humano vá. Es spielt keine Rolle, wie weit ein A Mensch gehen graça kann. de Deus está ali para resgatá-lo. Die Gnade Gottes ist da, sie E herauszuholen. então, no mesmo dia, An einem Tag, pastor batizou minha avó e os 7 filhos. und der Pastor taufte und meine Großmutter und 7 ihre Söhne. E nunca mais eles viveram aquela vida desgraçada. Nie wieder haben sie dieses verdorbene Porque agora- Leben geführt. Porque agora a graça entrou naquela Jetzt casa. kam die Gnade hinein in diesen Häusern. Sabe, foi a graça que um dia nos alcançou. Es war die Gnade, die uns eines Tages gefunden hat. Doentes, Krank, viciados, nicht, nein, das ist nicht verletzt, aber viciado. Fala outra coisa. Viciado. Wo man gebunden ist an Alkohol und an Zigarette. Wie heißt das? Abhängig. Foi a graça. Es war die Gnade. E agora Jesus te limpou, Und jetzt hat Jesus dich gereinigt. te fez uma nova criatura. Hat eine neue Kreatur gemacht. E a minha Bíblia diz: Und meine Bibel sagt, quem está em Cristo wer in Christo ist, é uma nova ist criatura. eine neue Kreatur. As coisas velhas já passaram Die alten Dinge sind vorbei. e tudo se fez novo. Alles ist neu geworden. Eu sempre digo lá na igreja, Ich sage immer dort in der Gemeinde, quando a gente batiza alguém que veio desse mundo das drogas, da violência, wenn wir Leute taufen, die aus der Drogenwelt kommen, aus der Gewalttätigkeit, você pode contar o seu testemunho para que as pessoas vejam o poder de du Deus. kannst jetzt dein Zeugnis sagen, wie du gelebt Mas hast, você precisa entender uma dass die coisa. Menschen wissen, was Gott tut. Aber du musst eins wissen, Aquele velho homem não existe mais. dieser alte Mensch existiert nicht mehr. Na igreja de Jesus não tem ex-bandido, In der Gemeinde Jesu gibt es keine Ex-drogado, ex-prostituta. Ex und Ex und Ex. Não existe. Não existe. Porque quando nasceu de novo, se tornou uma nova Wenn von pessoa. neuem geboren werden, dann Halleluja. gibt es dieses nicht mehr. Uma nova pessoa. Eine neue Person. Alguém pode dizer amém? Könnt ihr Amen sagen? Segundo lugar, Zweitens, fique tranquilo, são 10. seid ganz in Ruhe. Es gibt nur Não, 10 não, Punkte. não. A graça nos leva à presença do rei. Die Gnade führt uns in die Gegenwart des Königs. Pense comigo. Denkt mit mir.
Aquele menino que brincava no trono, no palácio, Dieser Junge, der dort spielte im Palast und auf dem Thron vom agora Großvater saß, ele está naquela vila miserável, jetzt ist er in diesem Dorf, das schlimmste Dorf, was es je gab, vivendo com medo. und lebte dort mit Angst. A Bíblia não diz isso. Die Bibel sagt es nicht. Eu penso, Ich glaube es. se ele era o neto de Saul, Er war der Neffe der Enkel von Saul. o herdeiro do trono, Er war der Nachfolger vom Thron. e os inimigos queriam matá-lo, Und die Feinde wollten ihn töten. é provável que ele tenha escondido quem ele era naquela vila. Und bestimmt hat er sich so versteckt, dass niemand wusste, dass er es ist. Ele estava agindo como uma criança normal, qualquer. Er war dort wie ein normales Kind. E ele tinha os pés quebrados. Er hatte zerbrochene Füße. Então talvez ele recebia até apelidos feios, Vielleicht haben sie ihm Schimpfworte gesagt depreciativos. und ihn erniedrigt. É? Mas um dia um mensageiro chegou e falou: uma caravana de Jerusalém, da parte do rei, está chegando aqui. Und plötzlich sagte jemand, da kommt eine Gruppe von Menschen und eine ganze Karawane, heißt es in Brasilianisch, eine Gruppe von Personen, die kommen jetzt, der König und alle, die kommen hierher. Então as pessoas pegaram o WhatsApp. Und die Leute, Fala. eles entenderam. E começaram a dizer uns para os outros: Einer sagt zum anderen, os mensageiros do rei estão chegando em Lodebar. die Abgeordneten vom König, die kommen nach Lodebar. Não tinha WhatsApp. Es gab kein WhatsApp. Eles foram na janela um do outro. Und sie gingen an die Fenster von einem zum O anderen. que será que aconteceu? Was ist passiert? Você viu quantos soldados do rei estão chegando? Kennt ihr sehen, wie viel Militär und Soldaten vom König kommen? Eles devem ter vindo prender alguém para matar. Bestimmt kommen sie, um jemanden zu gefangen nehmen und zu töten. Esse lugar é um lugar de criminosos. Hier leben nur Verbrecher. Mas os soldados do rei chegam Und die Soldaten vom König kommen e o porta-voz diz: und der Sprecher spricht. vocês sabem aonde mora o príncipe? Wisst ihr, wo der Prinz wohnt? Hã? Was? Príncipe aqui? Hier ein Prinz? Nein. Não pode ser. Kann nicht möglich, ist nicht möglich. Aqui só tem leprosos e Hier criminosos. gibt es nur Kriminelle und Aussätzige. E o porta-voz diz: Und der Sprecher sagt, não, ele é o neto de Saul. nein, der Neffe der Enkel von Saul. Ich komme Enkel, immer auf den please. Neffen. Ele é o filho de Jonatas. Ist der Sohn von Jonathan. Não é possível. Ist nicht möglich. Ele é um menino, agora deve ser um adolescente. Ist ein Jüngling, aber jetzt kann schon ein Talvez Heranwachsender entrando na sein. juventude. Vielleicht kommt er schon in die Jugend. Não, aqui não tem príncipe, não. Nein, hier ist kein Prinz. Mas eles disseram que ele está aqui. Aber mir wurde gesagt, ist hier. Aí alguém dá a característica. Dann gibt jemand die Charakteristik É um dieses menino Jungs. que caiu e quebrou os pés, ele é aleijado. Ein Junge, der gefallen ist und seine Beine gebrochen, ist gelähmt. Eu não acredito. Ich glaube es nicht. O aleijado. Der O menino que Gelähmte, quebrou os pés dieser Junge, dessen Beine gebrochen sind, é o neto de Saul. ist der Neffe, der Enkel von Saul. Entschuldigung. E aí eles vão buscar Mefibosete, ele vem todo com medo. Und sie rufen den Mephibosheth und er kommt mit Eu wenig amo essa Angst. história. Oh, Eu amo essa história. ich liebe diese Geschichte. Mas o soldado diz: não tenha medo. Und die Soldaten sagen, habe keine O Angst. rei mandou te Der buscar. König hat dich rufen lassen. Ele vai restituir o teu lugar na mesa do palácio. Wird dir zurückgeben deinen Platz am Tisch vom Você König. vivia abandonado até hoje. Du warst bis heute verlassen. Mas a partir de hoje, Aber von heute an, você vai assentar-se na mesa do rei. du wirst am Tisch des Königs essen. Aleluia. Halleluja. A graça nos encontra onde estivermos. Die Gnade findet uns, wo wir auch immer sein E mögen. ela nos traz de volta para a mesa do rei. Und sie bringt uns zurück zum Tisch des Königs. E Mefibosete Und Mephibosheth- comia sempre à mesa do rei. Und Mephibosheth aß immer am Tisch des Königs. Sabe, hoje é domingo de Ramos. Heute ist Palmsonntag, oder? É? Em um dia como esse, Jesus entrou em Jerusalém. Ein Tag wie heute ging Jesus hinein in Jerusalem. Logo ele seria morto. Und gleich danach würde er umgebracht werden. Mas ao terceiro dia ele ressuscitou, você Aber sabe. am dritten Tag ist er auferstanden.
E nós temos um sacerdote, um sumo sacerdote, Wir haben einen hohen Priester que nos convida à sua mesa. und er ladet uns ein, an seinen Tisch zu kommen. E a Bíblia diz em Hebreus Und die Bibel sagt in Hebräer, que nós podemos chegar com confiança ao trono da wir graça. können mit viel Vertrauen zum Thron der Gnade kommen. Domingo, quando for servida a mesa da ceia, Und am Sonntag, als der Tisch serviert war zum Mahl, você vai lembrar de Mefibosete. du wirst dich erinnern an Mephibosheth. Eu não merecia, Ich habe es nicht verdient. mas um rei cheio de amor me convidou para sua mesa. Aber ein König voller Liebe hat mich eingeladen, an seinen Tisch zu kommen. Eu não merecia Ich nada, habe nichts verdient. mas um rei me amou Aber profundamente. ein König liebte mich zutiefst. E eu era todo machucado por causa do pecado. Ich war sehr verletzt wegen der Sünde. Mas o rei falou: eu não quero saber dos seus problemas. Der König sagte, ich will nicht wissen von deinen Eu Problemen. perdoo os seus pecados. Ich vergib dir deine Sünden. E tenho lugar para você na minha mesa. Und es ist Platz an meinem Tisch. Isso não é maravilhoso? Ist das nicht herrlich? Mas em terceiro e último lugar, Und am dritten und der letzte Platz, der letzte Teil. a graça nos faz agradecidos pela presença do rei. Die Gnade macht uns dankbar in der Gegenwart des Königs. Então, número 1, Nummer 1. a graça nos encontra onde estivermos. Die Gnade findet uns, wo immer wir auch sind. Número 2, Zweitens. a graça nos traz para a mesa do rei. Die Gnade bringt uns zum Tisch des Königs. Número 3, Nummer 3. a graça através do Espírito Santo muda o nosso ser. Die Gnade, die durch den Heiligen Geist verändert unser inneres Leben. E essa nova pessoa que nasceu de novo, Diese neue Person, die von neuem geboren wurde, ela tem no seu sangue sie hat in ihrem Blut gratidão. Dankbarkeit. Ela sabe que não merece. Sie weiß, es ist kein eigener Verdienst. Ela sabe que a graça é um presente. Sie weiß, die Gnade ist ein Geschenk. Por isso ela ama estar na mesa. Deswegen liebt diese Person am Tisch zu Deixa eu te sein. explicar essa parte. Ich will das noch ein bisschen besser erklären. Absalão faz uma revolta contra Davi. Absalom macht einen großen gegen den König David. E Davi precisa fugir de Jerusalém. Und David musste fliehen von Jerusalem. E sabe, aquele homem que quando Davi perguntou se tinha um filho de Jonatas, falou, Dieser Mann, der sagte, habt ihr noch einen, der von Jonathan da ist? e ele disse, tem, mas ele é doente. Ja, es gibt einen, der ist krank. Esse se chamava Ziba. Dieser heißt Siba. Sempre existem pessoas que vão observar os seus defeitos. Es gibt immer Menschen, die werden immer beobachten deine Fehler, As suas dores. deine Schmerzen. Ah, ele até prega, Er predigt sogar, mas é muito gordo. aber sehr stark, sehr fett. Ah, ele até canta, Er singt sogar, mas é muito barulhento. aber er macht einen unwahrscheinlichen Krach, Ah, wenn er singt. eu sei que ela ama Jesus, Ich weiß, er liebt Jesus, mas ela veio de Lodebar. aber kommt von Lodebar. Como assim? Wie? Como que vai servir na igreja? Wie kann der in der Gemeinde dienen? Veio de uma família tão humilde, Er kommt von einer so armen Familie, veio de um país tão distante. kam von einem fernen Lande. Então aquele homem, ele diz para o rei Davi, Dieser Mann sagt zum König David, David, o Mefibosete, Mephibosheth, aquele que você deu tanto amor, dem du so viel Liebe geschenkt hast, ele está por trás dessa rebelião. ist hinter diesen Aufstand, der hier gemacht Ele wird. disse, agora eu vou recuperar o trono do meu avô Saul. Er sagte, jetzt werde ich den Thron von meinem Großvater Saul erobern. Está lá em 2 Samuel 16:3. Es steht in 2. Samuel 3,6. O rei fica assim, Der König schaut so, não é possível, kann nicht wahr sein. será mesmo? Ist das wahr? Ok, mas eu estou cheio de problemas, então Ziba, Ich bin voller Probleme. Siba, fica com as terras de Mefibosete. übernimm das Land von Mephibosheth. Grave isso. O rei pega as terras do Mefibosete e dá para esse homem chamado Ziba. Der König nimmt all diese Länder von Mephibosheth und gibt sie Siba. Agora a rebelião acabou, Jetzt ist die Rebellion vorbei.
Absalão morreu, Absalom ist gestorben. porque quem faz rebelião sempre tem um final triste. Und der Rebellion anstiftet, hat immer ein schlechtes Ende. E Davi está voltando para Jerusalém. Und David geht zurück nach Jerusalem. Sabe quem vem encontrar o rei? Weißt, wer den König kommt begegnen? Mefibosete. Mephibosheth. Agora Davi não entende mais nada. Jetzt versteht David gar Como nicht assim? mehr. Wie? Ele que conspirou contra mim. Er hat sich erhoben gegen mich. E agora ele está vindo aqui me encontrar? Jetzt kommt er mich zu empfangen. Então o Mefibosete explica para Davi: Und jetzt Mephibosheth erklärt den König, meu rei, eu não te traí. mein König, ich habe absolut nichts gegen dich getan. Eu fiquei para trás por causa do meu problema físico. Ich bin hinten geblieben wegen meinem physischen Problem. Isso que o Ziba te falou é mentira. Was Siba sagte, das ist eine absolute Lüge. Eu sempre te amei, meu rei. Mein König, ich habe dich immer geliebt. E o Davi encontra o coração de Mefibosete. Und David begegnet das Herz von O rei Mephibosheth. sabe que ele está falando a verdade. Und der König weiß, er spricht die Wahrheit. O nosso rei sabe quando falamos a verdade. Unser König weiß auch, wenn wir die Wahrheit sprechen. E o rei dá um abraço em Und Mefibosete. der König umarmte Ah, Mephibosheth. que bom, meu amigo. Wie gut, mein Freund. Eu te amo tanto. Ich liebe dich so sehr. Mas nós temos um problema. Aber wir haben ein Problem. Porque eu peguei as suas terras e dei para o Ziba. Ich habe all deine Ländereien den Siba gegeben. E você sabe, a palavra do rei não pode voltar Du atrás. weißt, das Wort des Königs kann nicht zurückgenommen werden. Então, vamos fazer o seguinte, Mefibosete. Machen wir Folgendes, Mephibosheth. A metade para cada um. Die Hälfte für jeden. E o Mefibosete diz assim: Und der Mephibosheth sagt Folgendes. meu rei, Mein König, ele pode ficar com todas as terras. kann alle Ländereien haben. Para mim, o que importa é que o meu rei voltou em paz para casa. Für mich ist wichtig, dass der König im Frieden nach Hause 2 kam. Samuel 19. 2. Samuel 19. Mefibosete está nos ensinando. Mephibosheth lehrt uns. O rei, nosso Jesus, Der König, unser Jesus, ele pode nos dar presentes. kann uns Geschenke geben. Ele pode nos curar. Kann uns heilen. Ele pode nos dar bênçãos. Kann uns Segnungen geben. Mas nós não servimos a ele por causa dessas coisas. Wir dienen ihm nicht wegen dieser Sachen. A graça nos colocou na sua mesa. Die Gnade hat uns auf E an agora seinen tudo que Tisch nos getan. importa é continuar nessa mesa. Und was jetzt alles wichtig ist, dass wir an diesem Tisch Mefibosete bleiben. queria a comunhão do rei. Mephibosheth wollte die Kommunion. Estar junto. Wollte mit dem König sein. Sabe, nós precisamos servir a Jesus não por causa daquilo que ele nos dá. Wir dienen nicht Jesus, weil uns Sachen gibt. Nós o servimos por causa de quem ele é. Wir dienen ihm, weil ist, der ist. Ele é um rei cheio de amor. Ist ein König voller Liebe. Às vezes nós estamos cheios de alegria e com um sorriso nos lábios. Manchmal sind wir voller Freude und Lächeln auf unserem Gesicht. Essa foi a mensagem de domingo lá em Hamburgo. Das war die Botschaft Sonntag in Hamburg. Às vezes nós estamos chorando por causa de uma dor. Und andermal weinen wir wegen einem Schmerz. Uma doença chega. Eine Krankheit kommt. A guerra chega no nosso país. Der Krieg kommt in unser Land. Uma pessoa que amamos fica com câncer. Eine Person, die wir lieben, bekommt den Krebs. As doenças chegam para todos. Die Krankheiten kommen für alle. Vocês viram as notícias no mundo todo da princesa de Gales. Habt ihr gehört von der Prinzessin in Gales? Agora ela está enfrentando esse monstro que é o câncer. Jetzt hat sie diesen Monsterkrebs. Os crentes em Jesus também choram. Die Gläubigen in Christus weinen auch. Mas nós temos o rei. Aber wir haben einen König. E a presença dele é suficiente. Und seine Gegenwart reicht aus. A presença dele nos dá força. Seine Gegenwart gibt uns Kraft. Quando nós estamos alegres, ele está conosco. Wenn wir froh sind, ist mit uns. Se nós precisamos chorar, ele está conosco. Wenn wir weinen müssen, ist auch mit uns. Se a gente tem dinheiro, ele está conosco. Wenn wir Geld haben, ist mit uns. Se a gente não tem, ele também Wenn está. wir nichts haben, ist auch da. Quando tudo dá certo, ele está conosco. Wenn alles gerade geht, Mas ist se mit nada uns. der certo, ele também está Und wenn conosco. alles schief geht, ist auch bei uns. Há uma canção que nós cantamos muito no Brasil, Ist ein Lied, das wir sehr viel singen in Brasilien. que ela diz assim: se Deus fizer, ele é Deus. Se Deus fizer, ele é Deus. Wenn Gott tut, ist Gott. Se não fizer, ele continua Wenn sendo es Deus. nicht macht, ist auch Gott. Eu não adoro ele pelo que ele faz. Ich bete ihm nicht an für das, was macht. Eu adoro pelo que ele é. Ich bete ihm an für das, was ist. Haja o que houver, Was mag sein, was sein. ele sempre será Deus. Ist immer Gott. Podemos orar, pastor? Können wir beten, Pastor?